Croeso i wasanaeth ymadael Blwyddyn 6 Ysgol Gymraeg Dewi Sant 2020. Enfys yn y ffenest. Mae enfys yn y ffenest. Pob ffenest yn y stryd. Ag enfys fach i ddiolch i gweithwyr gorau i gyd. Mae enfys yn y ffenest, a'r ffenest eto draw. Ac fis arall wedyn, yn obaith wedi'u glaw. Llond gwlad o guro'r dwylo a chanu'r anthem fach. Llond gwlad o aros adref i gadw pawb yn iach. Ac er bod sgwrsio'n gysur gydag eraill dros y we. Mae hiraeth yn fy nghalon am weld ffrindiau hyd y lle. A phan gaf unwaith eto Fynd allan i gwrdd â'r criw. Bydd enfys dros y cyfan a bydd y byd mewn lliw. Mae'n wasanaeth gwahanol iawn i'r un rydym fel arfer yn ei gynnal i ffrindiau a rhieni yn neuadd yr ysgol. Dweud y gwir, mae'r holl dymor wedi bod yn wahanol iawn i dymhorau haf y gorffennol. Sa i erioed wedi treulio cymaint o amser yn fy nhŷ gyda fy nheulu, lwcus bod ni'n dod ymlaen yn dda fel arfer. Er nad ydym wedi bod yn yr ysgol ers diwedd Mawrth, fe fuom yn brysur iawn i wneud gwahanol gweithgareddau. Rydw i wedi bod yn ymarfer gymnasteg. Fi wedi bod yn neud arts a crafts, yym peintio stafell wely fi. A fi gyda chwaer bach newydd, yym enw hi yw Leina. Rwyf wedi cael amser da yn arlunio yn amser clo. Ers hynny, rwyf wedi gweld eisiau'r ysgol yn fawr iawn. Cael cwrdd â ffrindiau a rhoi cwtsh mawr iddynt. Gweithio'n galed yn y gwersi a dysgu pethau newydd. Cael sbort a chwerthin gyda staff. Chwarae pêl-droed yn yr haul. Bwyta cinio ysgol yn enwedig Wrecsam. Fe welsom sawl enfys mewn ffenestri ar waliau ac ar chrysau tŷ yn ystod y misoedd diwethaf. Daw enfys pan ei bod yn bwrw glaw ond bod yr haul yn hefyd yn tywynnu. Er gwaethaf y cymylau llwydion, mae'r perydrau o olau'n disgleirio drwy'r diferion o dŵr gan greu'r bwa amryliw prydferth. Y golau hynny yw'r gobaith y daw pethau'n well. Dywediad Cymraeg a glywsom yn aml yn ystod y cyfnod gloi yw 'Daw eto haul ar fryn'. Er maint sydd yn y cwmwl tew, O law a rhew a rhyngdod. Fe ddaw eto haul ar fryn, nid ydyw hyn ond cawod. Ystyr y geiriau hyn yw er bod pethau'n edrych yn dywyll ac yn anodd ar y pryd, fe ddaw amseroedd gwell cyn hir, dim ond i ni gario ymlaen ac aros amdanynt. Felly, yn lle meddwl am yr hyn rydym wedi methu ei wneud yn yr ysgol, rydym am gofio am yr holl bethau da y cawsom eu gwneud yn ystod ein blynyddoedd yn Ysgol Dewi Sant. A gyfleoedd y cawsom i'n fwynhau gyda'i ffrindiau. Un o'r profiadau gorau i mi oedd cael fy newis i chwarae i tîm pêl-droed yr ysgol a chwarae yn Ornament yr Urdd. Nes i wir fwynhau mynd i Abernant am ddwy noson ym mlwyddyn 5 a chael cyfle i gwneud cwrs rhwystrau. Roedden wrth fy modd bod yn aelod o dîm dawnsio gwerin yr ysgol a dod yn drydydd yn yr ŵyl cerdd dant yma yn Llanelli. Un o fy hoff atgofion yw chwarae lot yn y meithrin. Wnes i wir fwynhau parti sbort. Joies i ware pêl-rwyd i'r ysgol. Un o'r pethau gorau i fi oedd bod yn aelod o'r tîm dawnsio disgo yn yr Eisteddfod a chael dawnsio gyda fy ffrindiau. Ond nawr, mae ein cyfnod yn yr ysgol yn dod i ben. Mae'n anodd credu ein bod yn gadael. Mae'n dechrau yn y meithrin gyda Misus Watkins a Misus Tanner yn teimlo fel ddoe. Rydym mor ddiolchgar am yr holl gyfleoedd rydym wedi gael yn yr ysgol. A'r holl hwyl a mwynhad. Ond mae bryd dechrau pennod arall. Symud ymlaen i gael profiadau newydd. Mae'r mwyafrif ohonom yn mynd i Ysgol Gyfun y Strade. Bydd rhai ohonom yn mynd i Ysgol Gyfun Bryngwyn. Rhai yn mynd i Ysgol Glan y Môr. Ac eraill yn mynd i Ysgol Bro Myrddin. Ond un peth sy'n ein huno ni i gyd, ni yw plant. Ysgol Dewi Sant! Ysgol Dewi Sant! Ysgol Dewi Sant! Ysgol Dewi Sant! Ysgol Gymraeg Dewi Sant! Mae amser wedi cyrraedd. Mae'n bryd i ddweud ta-ta. Er bod pethau'n teimlo yn wahanol y tro 'ma. Gwenau mawr a dagrau wrth i ni ddweud ffarwel. Mae'n bryd i roi'r wisg ysgol i hongian lan am sbel. Rhaid peidio nawr â siomi dros beth sydd wedi bod. Ond edrych i dyfodol a phopeth sydd i ddod. Fe gofiwn nawr y gwên fach wrth fwrw bod yn plant. A hiraeth yn ein calon am Ysgol Dewi Sant. Beth bynnag fydd ein oedran neu ble fyddwn ni. Mi fyddwn ni bob amser yn rhan o'ch ysgol chi. Wel, helo blwyddyn chwech. Mae'n rhaid i fi gyfadde, mae'n deimlad eitha rhyfedd yym rhannu neges hefo chi fel hyn. Yn amlwg se well gynna fi fod yn 'ych plith chi gyd yn y neuadd yn dathlu diwedd cyfnod hapus iawn i chi gobeithio mae wedi bod i ni yma yym yn 'ych ca'l chi'n ddisgyblion yn Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Nawr 'dych chi'n dod i ddiwedd cyfnod bach yym yn yr ysgol a ma' 'ne gyfnod cyffrous newydd yym o'ch blaene chi ym mis Medi a mae yn biti bo' chi wedi colli'r wythnose ola yma yym yn yr ysgol ond ma'r rhan fwya ohonach chi wedi treulio blynyddoedd yma yn 'yn plith ni. A ma' raid i fi gyfadde dwi yn 'ych cofio chi yn dechre yma blynydde maith yn ôl yn y meithrin. Nawr pan fydd i yn ddiogel, dwi'n hunanol ond dwi isio dathlu hefo chi a mi fydda i yn 'ych gwahodd chi nôl yma i'n plith ni i ni ga'l dathlu hefo'n gilydd bob un ohonach chi ym mlwyddyn chwech a'r staff yma yn yr ysgol. Gewn ni ddathliad bach a dwi yn gobeithio fydd bob un ohonach chi yn dod yn ôl yma i i'n gweld ni. Dwi yn teimlo'n drist iawn yn ffarwelio â chi yn amlwg a dwi'n gwybod bod yr staff eraill i gyd a'r disgyblion hefyd yn teimlo'n drist. Ond hefyd dwi'n teimlo yn reit hapus achos ma' bob un ohonach chi yn barod erbyn hyn i symud ymlaen a dwi'n meddwl 'sen ni'n hunanol iawn yma'n Dewi Sant 'sen ni'n 'ych cadw chi yma. Felly 'dych chi'n barod i symud ymlaen i'ch ysgolion uwchradd. Ac un peth dwi yn gobeithio'n fawr ydi bod bob un ohonach chi nawr yn mynd i fanteisio ar yr holl gyfleoedd a'r holl brofiade newydd gewch chi yn 'ych ysgolion. Dych chi 'di ca'l profiade lu yma yn Dewi Sant, 'den ni 'di mwynhau ca'l 'ych cwmni chi a dysgu hefo chi ond mi fydd 'na brofiade a mi fydd 'na gyfleoedd newydd yn dod a ma' raid i chi daflu 'ych hunen i'r holl bethe yna. 'Dyn ni yn dod i ofyn i chi yma yn yr ysgol yn Dewi Sant i neud hyn a'r llall ond pan fyddwch chi'n mynd i'r ysgol uwchradd fe raid i chi daflu'ch hunen fewn a fydd raid i chi ddewis a dethol be' 'dych chi yn mynd i neud. Dyn ni wedi'ch arfogi chi gobeithio hefo'r sgilie sydd 'u hangen arnach chi i ddatblygu a un peth sydd yn hyfryd ydi ma' holl ddisgyblion Dewi Sant wastad yn rhan o deulu'r ysgol a 'dyn ni bob amser yn 'ych croesawu chi nôl felly dwi'n gobeithio fyddwch chi'n dod yn ôl i i'n gweld ni ac hefyd i rannu yr holl lwyddianne fydd gynnach chi i'w rhannu yn y dyfodol. Dwi yn edrych ymlaen i glywed am rheini. Felly dwi yn dymuno bob hapusrwydd i chi yn 'ych ysgolion newydd a dwi yn gobeithio fyddwch chi'n gallu dod yn ôl cyn gynted a fydd 'i'n ddiogel i ni neud fel bo' ni'n ca'l dathliad bach hefo'n gilydd yma yn y neuadd. Felly am y tro 'na gyd alla i ddeud ydi hwyl fawr. ffarwelio â chi a edrych ymlaen i'ch gweld chi yn fuan. Felly bob hwyl i bob un ohonach chi ym mlwyddyn chwech. Annwyl Blwyddyn Chwech. Hoffwn ddechrau'n syml drwy ddweud diolch i bob un o'm disgyblion. Mae wedi bod yn anrhydedd ac yn fraint i mi fod yn eich presenoldeb lle rydych wedi arddangos rhinweddau uchelgeisiol, annibynnol a disglair. Er taw blwyddyn wahanol i'r arfer y mae hi wedi bod, ac o fewn y cyfnod byrrach rydych wedi cael yn yr ysgol, rydych chi wir wedi tanlinellu'r arwyddair, sef 'ymdrech a lwydda'. Blwyddyn 6. Hoffwn ddymuno pob lwc i chi ar gyfer eich dyfodol, ac rwy'n siŵr y byddwch yn parhau i flodeuo ar eich taith drwy Ysgol Gyfun y Strade. Cofiwch na fyddwch chi byth yn oedi i ymweld â ni yn Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Yn olaf, rwy'n ddiolchgar iawn am gefnogaeth chi fel rhieni Blwyddyn Chwech ar hyd y blynyddoedd ac yn ystod y flwyddyn diwethaf. Ond, am nawr, mae'n bryd i mi ddweud hwyl fawr. Pob hwyl i chi Blwyddyn Chwech. Helo blant! Mae'r amser wedi cyrraedd i ddweud ffarwel i chi. Mae wir wedi bod yn bleser mawr eich dysgu eleni, er mai cyfnod byr rydym wedi cael yn y dosbarth. Nid ydym wedi llwyddo i gyflawni pob profiad, ond mae gennym peth atgofion melys am y flwyddyn. Rwyf yn dymuno pob hapusrwydd a llwyddiant i chi yn eich ysgol uwchradd newydd. Daliwch ati i weithio'n galed a rhoi o'ch gorau. Pob hwyl i chi! Wel blwyddyn chwech, mae diwedd eich cyfnod chi yn Ysgol Dewi Sant wedi dod. Mae wir 'di bod yn bleser eich dysgu chi. O ble bynnag i chi'n mynd, beth bynnag i chi'n gwneud, pob lwc i chi. Helo blwyddyn chwech. Jyst gair i weud hwyl fawr a gobeithio bod chi wedi mwynhau'ch amser yn yr ysgol. Peidiwch bod yn ddiarth os welwch chi ni ar y stryd. Pob hwyl yn y strade. Tara. Helo Blwyddyn Chwech, shwd i chi gyd? Gobeithio bod chi gyd yn iawn. Pob lwc i bob un ohonoch chi sydd yn symud i'r ysgol uwchradd a plîs, dewch nôl i weld ni. Hwyl am y tro! Helo Blwyddyn Wech, shwt i chi gyd? Pob lwc i chi gyd yn yr ysgol uwchradd a cofiwch galw nôl i weld ni. Hwyl am y tro! Helo Blwyddyn Chwech! Pob lwc i chi gyd yn eich ysgolion newydd a cofiwch dod nôl i gweld ni rywbryd. Hwyl fawr! Helo plant Blwyddyn Chwech! Fi jyst moyn dweud pob lwc i bawb cyn ti'n mynd i Ysgol y Strade neu ysgol arall ym mis Medi. Weld eisiau chi gyd. Joia! Helo plant blwyddyn 6, gobeithio mae pawb yn iawn. Dim ond mae'n dweud pob lwc i pawb yn yr ysgol uwchradd. Hwyl fawr! Pob lwc blwyddyn 6! Bore da blwyddyn 6. Dwi am ddiolch i chi am eich holl waith i chi 'di wneud i'r ysgol dros y blynydde. A phob hwyl i chi yn eich ysgolion uwchradd. Cymerwch bob cyfle ddaw i'ch rhan, a chofiwch ddod nôl i'n gweld. Pob lwc i chi gyd! Pob lwc! Hwyl fawr! Helo plant blwyddyn 6, shwd ych chi gyd? Dwi'n gobeithio bod chi'n cadw'n ddiogel adre. Pob lwc i chi yn eich ysgolion uwchradd a cofiwch, dewch nôl i weld ni. Hwyl fawr! Helo, blwyddyn wych! Gobeithio bod chi gyd yn iawn a bod chi'n mynd i joio yn yr ysgol newydd. Hwyl fawr! Dos, blwyddyn 6. Gobeithio bod chi gyd yn iawn a dwi yn dymuno dymuniadau gorau i chi yn yr ysgol uwchradd yn mis Medi. Cofiwch dod nôl i weld ni. Ta-ra! Haia plant blwyddyn 6, pob lwc yn ysgol uwchradd. Fi'n siŵr bod chi'n mynd i mwynhau bob eiliad ohono. Plîs dod nôl i weld ni. Hwyl fawr! Helo plant blwyddyn 6, gobeithio chi gyd yn iawn. Pob lwc i chi yn y dyfodol a cofiwch chi dod nôl i weld ni. Ta-ra! Helo blwyddyn 6, pob lwc i chi gyd yn ysgol uwchradd. Cofiwch dod nôl i weld ni. Ta-ra! Hwyl fawr! Hwyl fawr! Hwyl fawr! Pob lwc blwyddyn 6! Hwyl fawr! Hwyl fawr blwyddyn 6! Pob lwc! Pob lwc!